Nō reira e te iwi, kei te hono mai te Minita i ngā take whai mahi a Willie Jackson ki a tātou i āianei i te Whare Pāremata. Willie, tēnā koe, mihi atu ana ki a koe. Kia ora, kia ora Scotty. Tuatahi Willie, tēnei pire hauora nei, kāore te Māori i paku whakaae ki te wāhanga e tuku ana i ngā pirihimana kia whakaeke noa ki runga i ō tātou marae. Kei reira tonu taua wāhanga? E hoa, kua rongo au i te kōrero a Kelvin, tino tautoko tana kōrero. Ko tēnei taku karere ki tō tātou iwi, Scotty, kaua e āwangawanga. Mēnā korekau he whiringa tū atu ki tēnei āhuatanga kē ka haere pērā. Mā te rōpū pirihimana e whakaaro he take tino kino e ora ana. E tika ana māmā, Mahara tātou, ehara tēnei āhuatanga, Scotty, he mea hou. I te tau, i te tau 2012, nā Nāhinara i puta tēnei kaupapa, nā reira, Search and Surveillance. I raro i tērā kaupapa, Scotty, ka uru rātou ki roto i ngā, i ngā marae. So, kaua e āwangawanga, kaua e āwanga, e āwangawanga, ko rongo au te, te kōrero, te amuamu o, o tō tātou iwi, engari, Ā, kei te tino tautoko mātou tō tātou iwi. He piri anō rānei e hāngai ana, e pā kau ana rānei ki te Māori ka tau ki te Whare Pāremata i tēnei wiki, Willie? Āe, kua oti ngā, kua oti ngā piri Māori, Scotty. Ā, kua oti. He nui tā mātou mahi i konei, mōhio, mōhio koe e hoa, he, he rawe te mahi o tā kāhui Māori, engari ko ta pātai nunui, Scotty, i hea koe i tērā Rātapu, e hoa? I hea koe? I te mea e rawe tō tātou whakarewa i te Rātapu i hipa, i hipa atu nei, e hoa? Pai te minenga i tae mai me te whakangahau o ngā hua i puta i raro te, te kāwanatanga a Reipa, i hea koe, Scotty? Koira te pātai nunui i tēnei wā. Mena he ana koe kia whakautu au i tēnā pātai, Willie, i Rotorua au mō te kawe mate o ngā uri o Tūhourangi i mate i te wā o te mate korona. Nō reira, i te marae o Te Pākira au i whakarewarewa, te wāhi kei reira tō whare tuarua, tuatoru, tuawhā rānei e tū ana, Willie. I reira au i ngā rangi whakatāne. Engari rongo au, i pai te wairua o tā koutou whakarewa, ā, i taku taenga atu ki te reo irirangi o Wātea i te ata nei, ka kite au i ngā tohu Reipa puta noa i te marae. Te āhua nei pai te wairua i angitū te kaupapa, nē, o te whakarewatanga. Oh, tino rawe e hoa, e maha ngā tangata i reira i whakanui rātou tā mātou momo kaupapa pērā te whakarahi o te pūtea Whānau Ora me te kaupapa kōhanga reo, whakarahi mātou te pūtea i reira, me hoki tā mātou mahi E pā ana ki ngā kaupapa katoa, e hoa, e pā ana ki ngā kaupapa, e pā ana ki ngā kaupapa katoa, hoha au ki te whakarongo ki te, ki te whakahea o tā mātou kāhui, rawe, rawe tā mātou mahi, rawe tā mātou hui i tērā Rātapu, aroha mātou i te mea, tātou i te mea kāore koe i reira, engari kei te mōhio mātou, kei te tautoko mātou te kāhui Māori, Scotty. Ngā mihi ki a koe e hoa. E kī, e kī, nā wai hoki tāu. E, Willie, um, i kōrero koe i runga i te karere uh, i ngā rā tata nei, ko te kōrero i puta i a koe, uh, ko ngā kaupapa nui hei kōkiri uh, mā koutou uh, e whai ana i ngā tūru tōrangapū Māori, ko ngā kaupapa parāoa me te pata, ko te whare, ko te hauora, ērā momo kaupapa ko te whai mahi. Engari, kei te rere te whakaaro kia tū he Minita mō te reo Māori. Kei te tautoko koe i tērā whakaaro? Oh, kei te tautoko au te wairua o tērā whakaaro, e hoa, engari, engari, he maha ngā kaupapa i konei, nē, ngā kaupapa pērā ngā bread me ngā bread and butter issues, koirā te, te nunui mō mātou i tēnei wā. E mōhio koe he maha ngā wā waka ki te, ki te tautoko te kaupapa te reo Māori. Mātāwai, Taura Whiri, e mōhio, mōhio hoki tā mātou Minita tō tātou reo Nanaia Mahuta, he maha ngā kaupapa, engari he, kāre au he, he tino tautoko tērā, tērā tūranga i tēnei wā, engari kei te tautoko au te, Te wairua, Scotty, te wairua o tērā whakaaro. Nō, nō reira, Willie, e, e whakapono ana koe, mā te kōkiri i ngā kaupapa, i ngā take parāoa me te pata nei, ka pōti anō te iwi Māori ki a koutou kia mau tonu i a koutou ngā tūru tōrangapū Māori? Āe, koira te tino tūmanako i tēnei wā, Scotty, i te mea ahakoa tautoko ngā kaupapa um, by Māori for Māori, e, engari kei te mōhio koe te nuinga o tō tātou iwi kāre rātou e noho ana i runga, i runga i ngā tūru Māori i tēnei wā, uh, Scotty. So, i, i runga i tērā, e tika ana ki te tautoko ngā rautaki e rua, Scotty, te, te, te rautaki tuatahi, targeted funding, te rautaki tuarua, universal funding. Koira te huarahi tika mō tā mātou kāhui Māori i tēnei wā, e hoa. Ka pai Willie, e mihi ana ki a koe, kia kaha koe, he wiki nui kei, kei mua i a koe, kei mua i a koutou, tātou katoa, ahu atu ki te kōwhiringa pōti o te motu engari mihi ana ki a koe i ēnā kōrero katoa i tēnei rā.